Hello, good morning, good evening, good afternoon, my beautiful people out there. How are you doing today? I hope you're fine. Yes, I know you are strong. I'm here today to encourage us to forgive. Yes, to forgive. Forgiveness is very important. You see, when we think some things that people do to us, it's very difficult to forgive. But when we have the Spirit of God in us, He helps us to quickly forgive. Because why? When you have the fear of God in you, you will always want to forgive because you are following the Word of God. The, the, the Word of God says, if you did not forgive men their trespasses, even our Heavenly Father will not forgive you. So we don't want our Heavenly Father not to forgive us because if you see, di tins we commit daily dat we think is just normal some are not right. so today i am here to to encourage us to stay away from unforgiveness. your husband my wrong you forgive him that person that is closer to you my wrong you forgive that person forgive that person let go in your heart. because when you are not forgiveness that person you are using the same rope to tie yourself and you are telling others you think that you just hold that person in your heart you, that person is going nowhere you are going nowhere so you see even the spirit of unforgiveness can give you sickness in your body how the dinosaur so? when you have the spirit of unforgiveness in you the person you are angry for the moment you see that person you will see that there is something that come to your heart against that person you can die quickly you can have a petition quickly i am telling you lets learn to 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 love people it don take anything it doesn't take anything okay you dat I just met outside I sleep in my house with my family. How many minutes do we stay together that will be quarreling of each other? No. Let's forgive. Forgive that friend that have hurt you. I know it's not easy. I know it's not easy. I'm telling you it's not easy. But it takes God to forgive. Don't do evil with evil. Somebody do you something you want to do back because you have the spirit of unforgiveness. The Bible says we should pay evil with good. In our thinking, we can, we, we can think it's not normal. How can somebody do me evil? I'll go and pay that person with good. So she will think that I'm foolish, or he will think that I'm foolish. But can we disobey God? No. Can we disobey the Bible? He said, No. No, we cannot disobey. He said, Don't pay evil with evil. Rather, pay evil with good. That means even though that person is hating you, continue to love dat person when you see dat person greet dat person no because that no the bible says that you greet you see dat person you just greet it not with your own heart but you just want to greet to fulfil all right consciousness no we have to let go both in our heart and in our spirit i hear today some people will say e very difficult to you can forgive but in your heart you can never forget that means jesus can forgive us if we still be holding it in in his heart we are going nowhere its not easy but we should try when you say i forgive you i forgive you and don't even hold somebody for why why will you hold somebody in your heart some people we we hold people one month two months even the bible say you should not let the sons go down today people are angry with members in the church. they do they will go and do offering and will just go as if something has not happened you will see somebody you the person you call before you greet that person before you are angry for that you are angry with that person in the church you will just sing you will just dance as if, as if something is not going on that means that anger has has built a lot of hearts in you that means you are not the master of anger, because the devil, when the devil see that there is big sp uh, space in your home, in your heart, it will build more because it's very relaxed there. But when you see, when you challenge the devil, and you know the devil trick that the devil is going with pride, jealousy, heaviness, and all those things, you will see the devil will start running from you because now you have know the secret. It's just for you to know the secret. when you know the secret of higher height in god you will see the devil be afraid of you. all forgiveness when you tie somebody with rope you tie yourself you are going nowhere. forgive that your brother forgive that your sister yes somebody is telling me right now and yes i forgive that person that person think i no forgive him because i no making friend with him the way i am doing with him before is that person opinion you check your heart check your heart forgive that person people in church today not only in church everywhere they are just they are just doing inimity with each other. We will, you will see somebody will be angry with somebody if we dance in the front, in the front of the church and pass that person. Even a, a pastor will just preach, preach a sermon about unforgiveness. You will see they will still just go like that, as if nothing has happened. Hey, that means you really need to deal with it. You need a deliverance. You need a deliverance. And with the word of God, you will be delivered. study di word because jesus christ send his word to deliver you and when you have dat spirit i am telling you without god e very difficult to live it and you have to hold god strong god i want to move forward i want to go forward i want to forgive dis person husband has promise you that he will marry you later it don pain you and your children forgive that person so that you will go forward you are not doing it because of that person you are doing it because the word of god say so because you want to go you want to move forward try to forgive that person somebody lied against you somebody betray you do you know that they still do that these days forgive is for your own good for your own good forgive that person when you see that person be happy with that person when that person is rejoicing rejoice with that person don hold that thing against that person anymore i hear people say that for giving that person the person will do something maybe the person will just use mistake and talk something ah maybe it's their husband your husband did something wrong to you maybe in five years they go. hey sweetheart this you know you you did it 2005 you repeat it again i'm telling you stop this stop this that means you've not forgive your husband because when you forgive him you will let go when you forgive that person you will let go unforgiveness i am telling you when you can deal with the spirit of unforgiveness ah wen you can deal with all those things when you know those streak of the devil. you will see the devil will run. he will run he and his family that has build house in your in your heart. they will run. they will run. let me describe let me describe what what is this what i know my own my own description about this world we are. we are here as a market people to trade so when you know the secret of things you are going to trade with you will see you will be perfect in it but when you don't know what you are doing you will not be perfect in it that is the way i see it when you read the word of god when you have more secret to use against the devil prayer is good but sometimes god is waiting for us to change that character that is in us that character. You see, you see today you, you have been praying for something for years that thing has not manifest check your character just check around sometimes i lie down to think of what i m not doing well or, I, or, or something i m doing wrong yes i have somebody that time we always laugh at me say ah why is it that you always quick go to your name i will say because i don t want to offend anybody you might call me fool. Thank you, but I know I am not foolish. Because if you are in charge of God, the things that is right, people will think is foolishness. I am advising you today. Forgive those people. Forgive those friends. Those people that, that bite against you at the back. Forgive them. That's why this year is at the back. So somebody that is gossiping you at the back. or that hate you or that is doing those things where is that person you are back try to forgive okay it will help you it will help everybody it will help me as i am talking to everyone i am talking to myself and i pray may God help us and may God give us the spirit of forgiveness in jesus name i love you but jesus love you more remember for your sake for god to forgive you you have to forgive. Okay? You are blessed in Jesus' name. If you don't have strength to forgive, may God give you the strength in Jesus' name. Continue to read the Word of God. The Word of God will help you. The Word of God will help you. Okay? Bye bye. Love you.